Lungdamna Lai Siangtho John a lian 6, a neu 30 pan 35 ciang. Tua ciangin amaute in, "Kote in mu-in nang kong up theih nadingun na lamdang bang hong lak ding na hi hiam? Nangmah in bang hih ding na hi hiam? Amah in vantung panin amaute nek ding khomun a pia hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin, ka pute ka pate un sehnel gamlakah manna a ne uh hi," a ci uh hi. Tua ahih ciangin Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong genin ah, vantung pan khomun hong pia pen Moses hi lo hi. Vantung pana khomun taktak hong pia ka Pa ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khomun in vantung pan hong kumsuk a, leitung nuntakna a pia khomun ahi hi," a ci hi. Amaute in, "Sia aw, tua bang ahih leh tua khomun kote hong pia tawntung in," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Keimah in nuntakna khomun ka hi hi. Kei kiangah hong pai mi peuhmah cikmah hunin a gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong um peuhmah in dangtak ngei nawn lo ding hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.